Hi guys, pini nanglitum aphan neli paklang ponji lake neli night care routine, laso aphrang neli eson alam kaningje kangtung, nanglitum aphan choningri kangtung. Nanglitum non loma situations tame meme, nanglitum aphan isi choningri kangtung. Nanglitum ajat a-problem le do setame, nanglitum depression abang chepadamdedetji aphan chebor-ipon nangji, athe majok a-life along seme kesung avedet lapu kali, problems kedo. Lasi ili ajat a-problems le do setame ili chematha pen, jongsi un-edet asonlo pute methang friends aphan che-share nangji. Lapen e-parents ke always itum along nangdodun apot e-parents aphan seme itum pachini nangji. Lapen jongsi e-parents aphan ilitum chethan nodak ason pute kaprek itum a-close komatsi nangbuji ma, laphan itum lam che-share nangji. La-an henlo itum ajat alam le, ajat akam le do setame ilitum kamatha chepasung sedet nangji, ilitum kam dopik kaprek kaprek akam ilitum lapensi itum ining chepathepon nangji. La-an henlo nanglitum aphan isi kachiningri, neli ahin pen kachiningri alam ke. Tangte neli video start pon nang. Hi friends, tangte neli night care routine neli mehang along kosonsonsi ne kachi-care ma nanglitum aphan non paklang ponpo. Aphrangsi ke neli face wash pen mehang chimur-etlo. Face wash abang ke nanglitum kopisi amahang along kachi-suit ma lale use pon tame. Neli abang ke neli kai enver face wash pensi non abang ke chimur-et ponlo. Ladak pen ke neli kai chiviver nanglitum aphrang pachini-etlo aphan aloe vera gel. Non abang ke face wash kachikori-et pen aloe vera gel abang massage chikoripo. Aloe vera gel lapu massage chikori pen 2-3 minute an massage chikorilo pulo ta tangte itum mahang chimur dam nangpo. Hi friends, non abang ke neli massage chikori pen 3 minute an neli chibilo, ladak pen ke Non abang ke mehang chimur-et pen non abang ke scrub abang kori pon pedetpo. Non abang ke neli night ahut ke-en, la eson ahormu lake neli ini ke DIY ta kori night care ahut, la neli mo aphi paklang ponji. Non abang ke neli la kai use ver Himalaya Fairness Kesar Face Pack lake mehang cleanse tame koripo lapen lightens tame koripo lapen nang protect po. Ilitum dirt, impurity heihui an seme itum aphan nang protect koripo. Lake thermit kesar lapen turmeric, turmeric lake itum mehang aphan mesen, thermit ke kadokave seme chini, thermit ke mehang aphan mesen. Si non neli chivit ponpo. Hi friends, lake neli face mask cholokai et amhor do, lake kebi pon nangji lake 10 to 15 minutes aning hong nangpo. Lake laso benefit ke lake itum amehang along lighten koripo, itum iksu mehang jongsi chinangno si ason pulote laso face pack itum chelo chivit to pulote mehang seme light nang lighten koriri. Nanglitum aphan koson pone setame neliphan abangke laso la Himalaya la non ni kachivit a face mask neliphan chemada. Anuttin amahang skin pini si kaprek kaprek lasi neli kachivitpo neli night care along, Himalaya Cleanser face pack. Hi friends, non abangke 15 minutes an chokdet pen mahang chimur ponlo. Rengmepik. Mahang soft ason kachetheklong. Chot mepik, mahang lason face pack chelogailo pulote. Ladak pen itum face pack chelogaidet det-etlote, itum last ke pilo, neli keche-en ke, neli night cream. Night cream abangke nanglitum aphan aphrang video along paklang ponlo, neli kai enver. Night cream abangke neli kai enver. Lahenlo. Mahang soft re nangnaklo. Nanglitum sitame hem along lason try tame. Mesen. Mahang aphan sitame ajo sitame cheker nangji, athema anerlo itum chivit-olo sitame, ilitum nane nane kedam pen apot mahang sitame impurity pen si plengsetpo, lason hem vangphit pen lapu. Thang sitame mahang aphan nangchesapha phe pulote mo aphi mahang along dark circle sitame kevangji a chance dopik lasi. Ilitum night cream sitame ajo mahang chesapha-et pen chivit pon nangji akenangsot. Soft olo jo. Nanglitum sitame try tame. Emethang aphan itum cheker nangji, athema emethang sitame lahai piponpe pute non alom ke pollution dopik, itum hong barlo pulote ko-an aduk iphan nangkero, lasi lahai pen itum chesapha ponbom pulote mo aphi ke heihui sitame itum methang along kelongji a chance sitame kom ponpo. Non abangke neli night care routine along kadokave chivit laplo, methang aphan face wash sitame chikuri-etlo, massage sitame chikuri-etlo, lapen night cream sitame chikuri-etlo, lapen face pack sitame chivit-etlo. Non last abangke itum kadokave sitame chekerlo, laso angbong itum isi kacheker pon nangji akenangsot lake ingtur. Emethang aphan chivitdetlo pute itum ingtur sitame, ingtur aphan sitame itum chivit nangji. Ingtur aphan sitame itum kacheker pon nangji akenangsot, ingtur aphan sitame. Neli ingtur aphan ke-en pon lake, kachivit pon pon lake. Methang chivit-etlo te ingtur aphan sitame itum kacheker pon kenangsot lake, neli kachivit pon Good Vibes. Neli ladet kali. La me-o. Ime ingtur aphan sitame nangpasoft, mesen. Thangnat sitame non ko problem avelang, neli ke-en ajir dingpiklo la. Neli la Good Vibes ta en lapen neli ingtur aphan neli ke-en pon a-lip balm neli do, besibak neli lip balm neli ning dokpik apot neli Nivea sitame en en, la sitame mesen lapen Baby Lips, Lakme apot la sitame mesen, lapen neli kangsam adinlo pulote ingtur kreng-o pulote neli abangke Boroline abongso dodo thek, neli paklang ponji mo next video along. Boroline sitame mesen, nanglitum ingtur jongsi dry-o pulote Boroline chivitlote mesen. La-an avelo, neli night care routine ke. Nanglitum jongsi langmesen pulote please like, share lapen subscribe sitame nangpipon tha. Nanglitum neli channel along akimi lang pulote lapen neli video sitame langmesen pulote nang share pipon tha. La-an vetlo. Kadokave aphan sitame non apor kardom pajir-iklo nangkelangdun apot lapen choro parpiklo. La-an vetlo neli night care routine. Kadokave aphan sitame choro parpiklo puthot neli video along nang support dunbom apot. Kardom.